Mizoramot jidukko bab-bei ma-bon agon, bekkuno idu ami CNCI Mizoram State Committee toppettun ekkan important hoda pogodang gurir. Ejette hille 17 August, bab-bei ma-bon lok, Chakma jador pora hobaille din, Chakma Black Day observe gora obo. Ei dinnore taja guri ragebatte ami Kamalanagarot Mizoram State Committee torobottun ekko tembang gocche. Ei Black Day bo ejette hille palibatte jak jomok gurinei bekkuno idu hojoli olode guro buro mile morot bekkun egottor onei ami Kamalanagaror playground-o hai egottor obong benne 7tai. Te bekkuno idu hojoli olode ei Chakma Black Day bo hittey, amar loi historical injustice hittey oye, hinguri oye, sen hille bangi dibong, agediyo bangi dey. Te sen taja ragebattey ami dejjat hoj peye jidukko bab-bei ma-bon agon, sigunore ami hojoli guritte hono political party, hono hissu no babinei, jidukko Changma bab-bei ma-bon agon, dejjat hoj peye, sigun ami hojoli gurir. Ejette hille 7tai benne madanot ami bot gaccho gora dai, sot ami egottor obong. Tumi jage dole sidu enei ei iyot sombol guribagi, te sot ama loge egottor obagi, sen hojoli ragelong. Te jagai jagai ei message-an tumi ecche share goro. Ejette hille benne madanot 7tai bot gaccho tole bekkune egottor obong. Observation of Chakma Black Day. Iyen monot ragiyo, bekkunore hojoli rolo, ju ju.